Tokante evento organisá, mi ke bisa lo siguiente. Ta permití pa tene eventonan organisá ku un máksimo di 100 persona. Por tene eventonan aki solamente pafó. No ta permití mas pa públiko baila òf kanta durante di e eventonan. Hóreka tambe mester tene su mes na e reglanan ku mi a kaba menshoná. Den establesimentunan di hóreka públiko no tin mag di baila òf kanta ni pafó ni paden. Eventonan deportivo por sigui. Si ta tene evento deportivo paden, públiko no por ta presente. Si e evento deportivo ta pafó, 50% di e públiko tin mag di ta presente. Entrante 27 di novèmber awor ta introdusí karantena obligatorio di 5 dia pa hende full bakuná i no full bakuná ku tabatin kontakto estrecho ku hende ku a pega ku e vírùs di corona. Entrante 30 di novèmber benidero e kondishonnan pa biaha pa Boneiru tambe ta kambia. For di e dia aki biaheronan ku ta full bakuná i ta biaha pa Boneiru por skohe pa hasi un tèst antigéniko 24 ora promé ku salida òf un PCR tèst 48 ora promé ku salida. Pasaheronan ku no ta bakuná òf no ta kompletamente bakuná ku ta bini Boneiru mester hasi e PCR tèst 48 ora promé ku nan biaha pa Boneiru. Te ainda ta asina ku biaheronan full bakuná ku ta biaha entre islanan ruman no tin nodi di tèst pa biaha pa Boneiru. Nan mester yena e deklarashon di salubridat públiko si promé ku nan biaha.